Good morning, phung kaham jotono no. Aswk kwdwkma pore tini norok bai ang malaikha, onek vlog rok kwrwi khaijakya, tamni hwnwi yango hinkhe kwkhwi bwsa bamjak ang bai, bini ma hinkhe ang bamtosani samung phat phat khaina bagwi ang khe haino ma satung tungmani, satung tungmani. Phungni hwnkhe yango haino kisa bamwi tongkha, college thana bo haino selai tongkha, thama rwjano, thai rwjano hwnwi haino uansugwi tong tongkha ta. Hwnkhe omo yang hwnkhe yang tei kaisa kulum, ani kulo tamo khe ani background hasing hwnkhe haino kisa berai tongkha video rok khaina tamjani hinwi yang hwnkhe omo ani sobai kopsa mwkhang naidi omo toto baimani. Tam bo wngkha, sitra jukha. Tabuk hinkhe college thana bagwi phaikha, gari naisimang naisimang no gari se maliya, hwnkhe khoroksa wngkha bai phaikha, tuni rwphaikha bo ano khoroksa borok tuni rwphai tabuk hinkhe gari mankha, gari manwi saichung thangwi tongo wngkok kawi auto kawi hwnkhe. Auto kawi thangwi tongdo, hwnkhe norokno phunuknai ang college thangma lama rok norok nai tongdi ang bai baksa choyawi. Tabuk hinkhe sokpaikha college ni lama o, college ni lama o sogwi haino saichung no ta satung giring giring himwi tongo hwnkhe baksa to hai tong phano dolok call khaisamani hwnkhe tabuk hinkhe yang room digi. Haphaikha ang habiyakoi kisa vlog mani nongno jora kwrwi bagwi phunukgwi maya ani college rok kisa misa nongno phunukha ani thanai video o phunukha norokno ang vlog o ta kai tabuk to iko baksa class khai tongo je ongkorok ta je class kotor rok ta chini khe chole chini khe 11ta ni simi tei 20 minute tongkho hwnkhe. Norok je ani vlog no nai tongnai rok kisa please subscribe khai ridi tei like share khai ridi amswk no chini.